A masa in ah leitungah minam tampi takte a bawl a, a piangsak a Topa, a thupha a pia Topa min ka phat masa hi. Bek khat in tua minam tampite lakah Zomi a hong siam ngiat Topa hoih ka sa hi. Bang hang hiam cih leh Zomite pen mi mawkmawk hi lo in ah, ngeina kician nei in ah, i sanggam dangte ngeina lam a lam lo ciang ah, guitar hong tum in music kihong ta lam ta leh, ei a te pen i music bang ngiat hong pia in ah, tua ciang i la ngiatte zong hih bang in ah picing takin ah Pasian in ah Zomite hong siam ahih manin ah, Pasian hong siamna hangin ah, Pasian khutma hangin ah ka angtanna kong pulak masa hi. Tua khit tak ciangin ah, hih bangin ah Zomi nam i bawl theih nadingin ah, a vaihawm a gim a tawn makai khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Hihte makaihna om kei leh, ei mipite i va kikal nei khawm thei lo leh ciangin ah, nakpi tak makaite tawh lungdam. Tua mah bangin ah mipite zong hih bangin makai hoih na neih manin ah, nakpi takin kong eng a lungdam. A note hampha na sep na hihnate uh kong pulak masa hi. Tua hi tak ciangin ah mailam ah zong hih pen zop toh dingin ah, na lungdam huai mahmah a. Tua hi ciangin ah pawi i bawl nop hangin ah mi hih bang lengate mai-ah standard deih takin ah hong omsak dia, hong gamlumsak a, mite khutma, mite hong cialsak lo a, a ung ngiat, a kivang ngiat, music siam le tumging siam le la siamte Zomite i neih khak manin ah nakpi takin hampha i tak ciangin ah khutbetna tawh pahtawi ni guai. A masa in ah eite pen tuni in ah minam ni pahtawi i tak ciangin ah Zomi i hih manin ah tuni in ah Zomi National Day, Zomi nam ni a muak hi. Ute naute, tuni in i huaipih mahmah, eite pen Chin hi lo hi a. Chin cih pen Mikangte le Kawlte hong piak hi a. 1890 le cih lai-in ah Mikangte in ah lai a na uh tak ciangin ah Chin Hill Regulation ci-in ah, Chin Hill a ki-uknate cih pen i min taktak hong theih loh manin ah Chin hong ci uh a, tua pen mi piaksa min hong tak ciangin ah tuni in ah deih nawn lo hi a. Tua ahih manin ah i pu Zo ahih manin ah, Zo pu Zo i tate Zomi i kici manin ah, tuni i tu i tate Zomi mah na kicisak ta un. Chin cih pen i Zopa in a khiatna ah nei hiam? Nei lo hi. I sanggam Laimite pau zong nei tuan lo hi. Khong Chumi a, Chute pau ta leh, Ashute pau ta leh, Chin cih pen amau a khiatna nei lo hi ta ciangin ah, tuni in ah Kawlgam ah om nawn lo hi ta ciangin ah, Chin National ci nawn lo a, tuni in ah tuate hangin ah Zomi National Day ci hi. A hang pen tangthute zong kan kulkul lo in ah, Chin i cih minam om hi leh Chin pau om ni, ute naute. Tuni in ah leitung ah Chin pau om hiam na deih uh hiam? Om lo in ah i sanggamte Chin National Day a bawlte bang pau zang hiam? Kawl pau zang hi ta ciang Chin i cih pen minam min hi lo in ah, mite hong piaksa ahih manin ah, ahi a Zomi i pu Zo om manin ah, kamphen a kul lo tengin ah, hih man mi kam kawm lo in bawl ziahziah hi ta ciangin ah, Zomi cih pen a man hi. Nang le kei pen a tet hi ta hi. Amen. Zomi sung hi. Mite mai Zomi a sung hi ta hi. Ei le ei i kul a Pasian in ah, Zomi, ai, kei pen Chin in, ai kei le Chin mi in, Chin State pan na cih cih le Pasian heh in ah, hong siampa Pasian a sawlpa tawh kibang hi. Tua ahih manin ah, Lengdong pa man ah, Zomi ka hi hong bawl Pasian min phat ni a ci mah manin ah, i minam min pen Zomi hi a, i pau pen Zo pau hi. Tuni pawlkhat ten Tedim pau, Tedim mi te ci, Tedim pen i khuapi hi, i khuapi masa pen hi. Kitung thei lo, Tonzang lo tung thei lo, Cikha lo ci thei lo. Tedim pen i khuapi tak ciangin ah, Zomite khuapi pen Tedim hi, man hi maw. Tua ciangin ah Zomite i khuapi lian pen Tedim mah hi, ute naute. Ahi hang i minam min Tedim hi lo hi. Tedim ah pau nang kim kikhawm hi tak ciangin ah, i pau khempeuh pen Tedim pau lo hi tuan lo a, Zo pau hi. Zomite pau pen Zo pau ahi kul hi. I ngeina lam pen Zo ngeina lam hi ding hi. I khuado pen Zo ngeina khuado hi. Zomi ngeina khuado ci lo lo zong a mi pa ka nei ciang hi nuam sa pa. I pu Zo hi tak ciangin ah i pau pen Zo pau hi. Ai tua na i awkaih kibang lo leuleu a. Sihzang ten Sihzang awkaih hong zang ding a. Zo in zong Zo ham tawh Zo awkaih hong kai ding a. Teizang in zong hong soi leuleu a maw. Tua pen pen a kikhawm in a kamphen kul lo ci na Zo pau hi a. Dimte zong i pau a cial thei penpen mah tawh a dim pau mah tawh thu kigen in a kizahpih lo ding a, a khiatna kitheihpih lel le a, tuni in ah Zomi in vang nei ding a. I tu i tate zong Mikangte mai-ah, "I am Zomi, we are Zomi," hong ci lel ding hi. Nang na cih man ka lem na tate pen mi mangthang suak ta ding hi. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah Zomi tawh kalsuan dingin ah nakpi takin ah thu masa Zomi hihna pen Chin i cihna pau nei lo in ah Chin pen minam mi piang min khial kei ta ciang tuni dinpih nawn kei ni. Mailam ah zong Zomi tawh dingsuak ni. I kim i pam en kei ni, i tawm i tam en kei ni, i makaite le i hihna tungah ding le hang tuni kipulak ngam ding hi hang. Leitungah Zomite Pasian a kipulak ngam ding ah thupha hong piak hi cih tua pen a masa in ah hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah i sanggam Falam Khalkhate pen Zomi mah hi amau. Ahi a, amaute hong kiniamkhiat lo in ah, i pianna, a Zomi ahihna uh hong bawl man lo lai siau pen amau le amau ahi lo a, ei itna ngaihna tawh Pasian in ah Zomi hong bawl khop ciangin ah Zomi cihna amau pen bawl ni a. Hi in ah Kawlgam ah i om lai a Tedim Chin, Tonzang Chin, Falam Chin, Hakha Chin hong cih teng pen uh Kawlte in ah i minam man a theih nading ah hong bumna uh ahi. I khuaminte pen minam min hi zenzen lo i tak ciangin ah i vekpi in ah Zomite i kipumkhat ding hong deih lo man ah khua khat ciang minam khat ta masa uh a, ahi zong eite pen i vekpi a Zomi hi hang. Eite leitung gam upa hong Zomi kampaute kithutuak takin ah i gam le i minam zui le hang tu laitak a Zomi a ut lo a Chin hi a cihcihte zong eite huzah nuai ah ni khat ni ciang hong lut ding hi. Amen. Tua ding nang le kei i kithutuak kul hi. Laitak ciangin ah mite piaksa min tawh lungkim nawn kei ni, Pasian hong bawl Zomi tawh a ding ni. Lengdong bang nawn ah minam dang pasal le zi nei kha leng Pasian hong piak tu le ta Zolai Zopau sinsak ding a cih pen. Tuni in ah i Zomite sungah a beisa kum 100 le hong pai lai ding kum 100 sungah lengdong bang nawn ah la phuah siam i om diam cih. Ahi tak ciangin ah hih i Pu Lengdong Bang Nawn in ah tangthu tampi tak la hong phuahsakna sungah ama hong hilh mah bangin ah Zomi hi hang a, Zolai Zopau sinsak ding hang a, tua tawh leitung bup ah minam dangte lakah dinpih ding hi hang cih tua zong nakpi tak hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tu laitak i dinmun ah Zomite hih bangin ah Kawlgam ah Zomi Nam Ni kibawl ngam lo in ah Chin Pyine ni, Chin State ni ci-in ah kihihna laupi takin ah kibawlpih. Tu-in ah suakta takin ah i hih theih nadingin ah hong om ta. Ahi zongin ah India lamah i sanggamte ni in ah sang mi khang mi kikheng lo in ah cih lai saksak pen. Nidangin ah den ah thugen pau gen mah bangin ah ei pen minam khat gam khat i hih hangin ah sak lamah India lamah i sanggamte tawh Meitei gun hong hal tak ciangin ah zing in khen maw, sian in khen maw, ci-in ah la i sak mah bangin ah tua bangin i kikhen kha. Tua teng bangzah dan ah zing in hong khen mah ta se leh i omna mun pan ah Zomi kidinpih in ah India lamah te tawh Zomi ci-in ah, Zomi National Congress ci-in ah 1972 kum in ah party tawh na dinpih in ah i Zomi min na leng kipih. Tu laitak in ZRA te tawh India kumpite tawh kiho in ah tua Mizoram te mah bangin ah Manipur ah Zomite kilemna bawl in ah tua bang tawh kiciaptehna a ngah den a hanciam laitak mah in ah Kawlgam ah zong 1991 kum in ah ZNC min tawh mekuang luisak in ah Tedim le Tonzang ah Zo napi hangin ah kumpite hong hazatna tawh kisum hi. I theihsa tek mah in ah kum 20 bang i kician ah nungkum ciangin ah tua ZNC in ah party mat bawng pen ding register bawl kei ding ci tak ciangin ah Kawlgam ah Zomi om kei uh teh om kici hi uh teh naute. 1991 kum ah om uh, om lua kisa a, mat bawng pen zong kipasa, register zong kipasa te pen kum 20 a kivei khit tak ciangin ah naupang teng tak kinei bang a Zomi om lo Kawlgam ah om kici ngiat. Tua laitakin ah om mah om ci-in ah hih i minam makaite den ah hih tengah hong suak Pu Cin Sian Thangte man na dinpih in ah tua na hong din uh tak ciangin ah national hong deih nawn hong zangsak lo lo in ah tu-in ah Zomi Congress for Democracy ci-in ah Zomi democracy, Zomi Amyotha Democracyအဖွဲ့ချုပ် ci-in ah hong na sang hi. Tuni-in ah ute naute, nang le kei hih bang munah Pasian hong tun hangin ah, Kawlgam ah, i Zogam ah Pasian hong piak i gam i lei ah, tuni-in ah i u i naute Zomi cih nangawn, naupang teng tak i neih bangin ah om ci zel, om kei om ci zel ding munah i om pen tuni-in ah nang le kei in ah hih mun panin i phawk kul na hi. Nidangin ah, tuma kum 100 ma lai-in ah, USA gam panin ah mission-te, missionary-te, hih gam panin ah i Zogam ah Pasian thu puak dingin hong hi uh a, hih ah i laite nei hi a. Kum 100 i cih ciang nang le kei pil lo siam lo pipi, Mangpau theih manin ah USA tung ni ci leng, hih tengah 200 tung lo ding hi a. ding na tun nang le kei hi tang tun. I nu i pate i gam i lei ah Zomi om lo ci a thuak laitak un ah nang le kei tua awte a za dingin ah hih USA gam ah Pasian hong tung ta hi. I puah i zun ding pen Mangkangte, Mikangte zun kul nawn lo a, ei tha tawh kipuah a kizun zo dingin ah pilna siamna nei lo pipi mah in ah hih tak hong tunna a hang pen tua hang hi. Amau pen missionary hong khah nawn lo ding a, ei Zomite pil lo siam lo ta lo pipi in ah tuni in ah hih tak Pasian hong tunna a hang in tua hi. Hih tak ah eite Zomi nationality hangin ah amau Chin tawh Zomi tawh a lau mahmah na munte ah hangsan takin mai lamah a bawl theih nadingin ah nang le kei hih tak ah om ta hi. Ute naute, i gam ah a beisa hun khat lai-in ah i sangbang i mipihte i it mahmah a, Chin a deih thadote in ah i mipihte luang 16. Thukhenna ding tuamtuam tampi tak om, thu kihilh theihna ding tampi tak om hi mah ta se leh, amau Falam, Khalkha lam, Khalkha le Thantlang lamah i sangbangte luang khat zong kithat lo napi in ah ei Zomite in tenna munte ah luang 16 hong thahsak. I sangbangte mudah lo hiam, it hiam? I sanggam hi kipai thei lo hi. Ahi a hong thukhen dan deuh tua bang hong thukhen laite in ah nang le kei tu-in ah amaute in tua bangte in ah hong thum lo in ah Tedim ah zum hong ngam hi. Amaute phu la leng Pasian in ah hong awi lo ding ci a, amaute phu la kei ni. Ahi zong tuate in ah tua bang a gamtat lawm loh nadingin ah tuni-in nang le kei hih teng pan om hiam? I min man lo Chin cih tawh hamphatna tampi tak a na ngah uh hangin ah ei tua nuai-ah om kha Zomite in ah ngah kha tuan lo hiam? Amau bang amau le amau kicih tak ciang hangsan pen gen ni, kanmah Laimi ka si ci lo hi, kanmah Chin mi ka si ci lo hi. Chin a cih pen hong bum lum nuam, hong valhtum nuam in ah tua tawh aisa lo nge bang hong zol na ah i Zomi mipil milian misiam tampi takte in ah a Zomi cih sangin ah Chin dingin ah a na duhdaw tampi tak om hi. Tua hi ciangin ah nang le kei i pil loh i siam loh hangin ah Pasian missionary te tangin ah hong zat sawm hi, hong zat nung man ah hih tang hong tun hi. Mipil misiamte na zun deuh leh nang le kei kipei leng i khak zawh tak i sep zawh tak sep hi a, pilpi siampi na i sep kei leh sep lo hi. Tua ciang i gam i lei a te nang le kei sep ding hong ngak hi. Tuni-in ah amaute i pil i siam ciang zun ni ci leng kei zong ka khang tawnin ah hih gam ah buai ngah zo nawn lo hi, nang zong ngah kei kha ni teh. Na khan sungin ah tun i neih bangbang tawh i sport i zun kei leh a zun i pil ciang le i hauh ciang zun ni ci leh nang le kei Zogam Zolei a zun nawn lo ding hi ta hi. Ahi zongin ah food stamp om lohna Zogam ah, khawsa kikham lohna Zogam ah, nidang in ah missionary te in ah su uh ci-in ah pia khat pia nih a kholh teng uh tawh missionary hong khauh hi ta zen hi, Mikangte a hau lo. Tun nang le kei zong tua pan i hih kei leh i mipil mihaute tungah khasia kei ni, amau a vei a tuam hi, amau sep ding a tuam hi. Ahi zong amau hih pen cimawhte leh i Zomi hong hong ngam lo leh nang le kei tun na mai uh ah na teci dong pulak kei ciang i puah i zun kei leh tua ta i u i naute nidang a luang le banbai ah hong khut hong khialte in ah zum hong ta laupipi in ah linglawm in hong uh a, nang le kei in tuni-in ah leitung bup theih dingin ah i pulak kei leh tuni-in ah ei a zong ZCD ci kei in, party bek ci kei in, amaute om kei leh Zomi om lo hi suak hi Kawlgam ah. I minam tang suak hi a. Amaute om mah ung, laikung laikung a na pia, a na lak uh tak ciang ah tuni-in Zomi a cih Kawlgam ah om hi kik kha hi. Pasian siamsa Zomi i hut ding, a hut dingin ah nang le kei pil lo siam lo pipi mah in ah pia khat pia nih tawh i food stamp dangdang tawh i zun i kul hi. Tuni-in ah nu le pa u le naute i tengah genthei kisa kei un. Mikang pau, Mikang a siam lo ci kisa kei un. I Kawl kumpipa U Thein Sein in ah Mangpau pau thei lo in ah kamphen lai hi. Tuate sang eite ta ta hi a. I kihtak mahmahte tungtawn a Pasian in ah a mei a hong bawl lo, hong bawl lo, a lu a hong bawlnate tuni-in ah mite mai-ah tadawng sa in ah khut dong ngen in ah a vak hi. Hih tengah i huan, i an khin, i sabuh paihte maw, na ngaihsun le cin, kong vat gen nai lo. Tuate pen na tang tawh helin, ante tawh pok huanin a ne nuam i Zogam ah mi tampi tak i Zo mipite om ahi. Kei zong khuado pan mah, inn le gam i zui pan mah in kipan ka hi a. Tua bangte tuni-in ah phawk le cin, tuni-in ah amaute, Mikangte huh lo nang le kei tuni-in ah Topa a huh ding a piak hi. Tua hi tak ciang an lim tui lim a lunggulh a, kum khat a sa khat vei nih vei bek a ne khate i sanggamte i phawk lo ta hi. Luang le tang tawh khut hong i khialh i gam ah teekdang takin ah zum hong hong ngamte in ah, a tuate a zum hong theihte in ah kum khat in ah 150 ta tawh gamdang gam thumna tungte in ah huh uh hi. Tuate hangin ah Chin ci-in ah huhna bek amau la in ah a gam uh kipuah hi. I theih ding in ah hangsan te hong gen ding in ah, nidang in ah Tuiphum pawlpi kipawlna CCOC om a, tua CCOC sum huhna ding teng tawh kha, makai khat in ah inn lianpi khat lamlam a, pawl a kikhen tak ciang tua inn kituah thei lo in ah Khalkha a om suak hi. I sanggamte in ah sanggam lungsim le itna hong neih loh dan tua bang tampi tak i gen ding om hi. Ahi zongin ah i tham a, amau sanggam lungsim ei tungah hong nei zo lo ciang ah, hih bangin ah ei tungah i gul leitangte tu in ah mite in ah Zomite hauhna hong tawhsuk sawm ta hi. Tua a tawh man in ah a khat deih ding in ah tua CNF ten Tedim ah deih loh pipi, ei mite a deih lohna 10,000 zek in ah letmat thu in ah hi ta leh a hong teitei. Gul leitang Kawl government a tuah tak ciang ah kawngsim deih a CNF ten ah Tedim ah hong hi. I theih ding in ah a hong theih ding in ah inn khat in 150 ta dollar khia uh leh eite in ah tuate nidang bangin ah tua hong thak lo in ah i gam ah leisun sum piangte a uap a guk theih lo in ah a ding in ah tu in ah ZNC, ZCD in ah party ci kei, Zomite aidan a dang om lo ta ci-in ah tuate dingin pok zo in ci ci mah hi ciang ah tuni a nu le pa u le naute nong sak ua hong pai kei dia kei hang ah hong vei, i minam vei ka hih tak ciang ah i hih bangbang tawh hong pai kei hih tak ciang ah tuni in ah kei thupi nai lo i minam dik thupi hi. Ka pil ka siam man hong pai ding, hong pai ngei lo ding ka hih tak ciang ah hih na kisam lo ding hi. Tua ciang ah nu le pa u le naute, hih teng ah Zomi Zogam Zomi cih zong sawm bek hi. Thawngkhaw le lam zuak khen khat hi. A leite zong na lei khawh le lo. Malaysia Yakhaite sanggam Yakhai minamte in ah a minam huhna ding in ah sum donna ding in ah, music a la siam tawh Kawlgam pan hong pai in ah hong pai uh tak ciang ah biakinn ah teng va kawmsak. Tua ciang a van teng zong kei kawmsak hi ciang a mai ka duh. Tangval hong khat hong pai in ah Dipansi bel lo le ci, a se. Biao bel lo le ci, na se. Simia le ci, e kong men Yakhai mo la men a lu sa ko ne. Nang Yakhai lo ne bang ciang na mai mo ya. Men mi se bu la. U te na te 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 pai sa u sanggam te mi na mai te. Tua pa khat vei pa ding in ah koih kit in kilei lei ding khat pen. Minam na sep nai le tangman a sate na mai zong lo hiam? Zomi hi lo ni hiam? Amau Yakhai lo ni hiam, tua bang a bang minam na sep nai ci lo ni hiam? Tuni in ah hih pen kei a ding lo. Kuamah hong sawl lo. Tua note mai ah i Zomi hun nading ka gen mah bangin ah nungkum khuadawna cih ka lua ka gen leh 3000 val kingah a. Tua lak pan in ah 1600 hong kipan in ah, hong kipia pan in ah, hih God bless Zomi cih leh i bawlna in ah 6000 val vei hi. A dang teng pen sum mi mai ah i minam a ding sum lei ka zong a. Tua ciang kei sum ka saihna tawh 6000 bang a bei khin pen a kingai leh a kidong pen 1600 bek hi. Mi hong sawl leh min phatna ngah ding leh pai pen. Ahi zong i minamte, i pi i pute, i mipil siamte hih bangin ah sum tang tawh huh theih ding vaihawm lo tak ciangin ah veina tawh kivaihawm. Tuni in ah bangbang ahi zong inn khat ah silh sawm i lei zongin ah kei a ding lo tak ciang hong pulak, hong huhna tawh hong letsak hi. Tua ciangin ah i inn khempeuh ah God bless Zomi ci leh ci. Hih na suan manin na mawtaw tungah i sanggam vengte a mawtaw taitute tungah KNU, KNLA ci-in ah a minam galkapte min at ngam hi. Tuni in ah nang hih puante na silh ngam diam, meng na na suang ngam diam, na mawtaw tungah na suang ngam diam, nang lei khit ciang mite tungah na pia ngam diam? Tuni in ah Tonzang gam ah, Cikha gam ah bencingte kihawm khia ngam lo hi. Leitung bup theih ding kitang khia ngam lo hi. Sum le pai nei lo hi a, hauh pai zo lo hi a. Tuni in ah nang le kei sep kitang hi a. Lasate bang kham lote aw. Lasak bek tawh, lamal bek tawh Zogam i ding, Zogam lamal bek tawh Zogam nang kei ni. A thu bek tawh zul kei ni, a la bek tawh zul kei ni. I piakkhiatna tawh i zul kei leh, i CNF nuai, i sanggamte i nuai ah om ni a, Kawlte nuai i om bek lo in ah, i sanggamte nuai ah om ta ding tak ciangin ah. Tuni in ah, tua pen nakpi takin ah, hih hong phawksak banah. Hiah, tua Chicago ah ka bawl bangbang in ah, nu le pa u le naute, i sanggam ten zong CNF ten ah i gam ah mi in 70,000 in hong deih kei ung ci a, kumpipa kiang i hihna hong hong teitei mahmah, 150 ta kum khat in pia uh ahih leh, hih tengah nang tuni in ah tua Zomi om lo hong kisih laitakin ah om mah ung ci a, tu laitakin ah Tedim le Tonzang Kawlpi ah zung kihong hi in ah Zomi zung, ZCD te zung hi lo in ah Zo zung hi, ute naute. Amen. Zo zung hi. Mailam ah ci khai lo in ah, Tamu ahi lo in ah, hong kihon lai nading in ah nang le kei huhna kisam. Amen. A zung uh ding in ah phone kisam uh hi, laptop kisam uh hi, na inn ah laptop min thum thum nei ding teh, tuate na piak loh leh amau a kisam hi ta hi. A kizop nading in ah phone kisam uh hi, na piak loh leh hih tengah nang nih le thum thum na neih leh pia thei hi teh. Mawtaw kisam, motorcycle kisam uh hi. Thu hong zasak nading, Zogam ah thupiang hong zasak theih nading. Tua hi tak ciangin ah nang le kei kigawm ding a. In ah mailam ah hih i khuapite i huh zawh nading in ah amaute tha i piak kul hi. Tuni in ah nang na zun kei leh i Zomi nangawn khahsuah ding a, i gam i lei nangawn ah, i gul nangawn hong kitawh tak ciangin ah commission pen CNF ten mah lai ni, tua a deih lo. Tua ciang tuate a huh ding in ah i Zo zungte. Tuni in amau teng kiangah, tuni in a Zomi suan ding phutphut in amau teng hi leng Falam Khalkha ten lo, ko Zomi ngau nei, ko kiangah zong zung hong hong lo. Na huhnate ko kiangah zong hong paisak un ci ding a. Mailam ah hih teng kong pai mah ding in ah Pasian le masak leh. Tua pen i Zomi nam i hihna, i veina te tun i zak ahih manin ah kikhawl lo ding a, kipaipai lai ding a. Subu sumkholhnate hawm ding a, a vei tengin hih ding a, a vei lo tengin ah hong sem ding a, a vei tengin i sepna tawh hawm teng a, i gul lungawmte ah zong hong kito phial lo, i ngah ding lah Zomite in i nu i pa om laite a nek khak le na hanciam ding a. Tua ciangin ah hih lai sungah na min le na piakzah ding na at ding la, tu le tu nong ken ciahpih lo ding hi. Kei a ding hi lo, ute naute. Hih pen hih tengah makaite mah hong khawm ding uh a, May kha hiam, June kha hiam ciang hong khawm le ninte. Na nai khat tha na ciam man hiam? Na ni khat tha na ciam man hiam? Na kal khat tha Zomi a ding na sum man hiam? Missionary te hong tun kul nawn lo, amaute thupha ngahna munah, amaute hong paina munah hong tun Pasian thupha phawk lecin. I nu i pate i zul la ngam hiam? Na kha khat kha sum ka le zong mi hai hi lo ding teh. Zomi nam i dong kici pan ding hi. Zomi a ding a sihpih ngam, a haipih ngam a kisam hi a. A pil a Zomi a pekpek ding teh kisam hi. Tuni ni piang le note na pia ding a na kaihkhop ciang a sawm khat sawm i ngah le zong i ngah zahzah tawh kei dia. Tua pen hih i zuaknate tawh kawm khawm in ah i sepkhop ding hi lo hi. Ken na ciahpih lo ding. Kei sungah nong, kei khut sungah nong at ding zong hi. Mailam ah Pasian hun le mong ngahsak leh hihte banah i ngah khit ciangin ah hon khat khak ding a, sum hih bangin don kik om nawn lo ding a, Zogam lasiamte khui bawlsak ding a, mite khui, mimal khui i sep mah bangin ah minam a ding zong tua khuite hawmsak ding a, tua khuite mimal a DVD khat sawm a i lei leh minam a 20 i lei kul ding hi. Hih T-shirt 10 a kizuak ahih leh minam a i ciang 20 in a lei ngam ta ding hi a. I nai khat a sawm mai thalawh lo hi ta maw. Tua ciangin ah ute naute tena i sam nung sia khaite pau a bangin ah minam a ding khensiam hi a. Minam a ding i puai zung pen a cimawh mahmah Zomite a zung pen Lai Siangtho tawh kituak hi. Na pumpi na kip pen na vengte i ding ci hi. I vengte hi lo a, i nu i pa i unaute i lai hi. Tua ciangin ah i mit sungah nin paikhia lo in ah midangte paikhia nai kei ni. Pasian thu tawh kituak hi. I pastor te in ah tuni in ah thu hong gen tak ciangin ah a thupha lam i san ding hong deih luat tek in ah minam thu hong gen ngam nawn lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah kei pen a hai nong sa phial lo, i minam it kei ciang hong gen ngam hi. Tua ciangin ah hih pen tu in ah a mai a pan hong ban paisak ding in ah, hih tengah hong kihel kha lo om le zong na deihsak om le a thu in ah tua kong gen man na gen un la, kei nong a buk lo hi. Ngei kha bei pawl ciang na khawng un la, ahi zahzah bangah zang ding hi hiam? A sum sap in zang ding hi hiam? Ahih kei leh amau tungtawn in ah zatote, pawlpi kideidan lohna, pau le ham kideidan lohna, zato le sangte ah huh ni ci ahi zongin ah kikum ding hang a, nang na kihel leh a kipawl hi pah hi a. Na kihel kei leh Zomi a ding nang a sem nai lo na hi tak ciangin ah hih pen sum hong dong cik un. Kei a ding gen hi leh ka maizum hi. Kei a minam a ding ciang maizum lo hi. Mite a maizumte khualna tawh kei hong kipan pai tak ciangin ah hih pen na kingap zahzah na ding mite khiat ahih leh kum khat ai ding dollar 150 hi. Tua ciang nang na at ngam zahzah a ding kei khut tuan na ngap kul lo a, no tawh na siam pen na kikhak thei tak ciang ah hih pen tuni in ah i Zo minam ni khiatna ni tawh i zat theih na in ah kipulakna hi. Tua ciang ah hih sticker te zong in ah T-shirt te zong pha pen om le hih tan ah dong zaza na pen na zaza Zomi a ding Zomi kuah le zonna pen Pasian minthanna ding le hong bawl Pasian in minam a ei le ei kizun thei ding a hong siam dan ah na zun nop kei le nang thu hi a. Ahi zongin ah missionary te hong pai nawn lo ding hi. Nang le kei tung tai tak ciang ah Zomi i hihna tuni in a thakin phawk in ah i hih tawh lungkim lo in ah a puah a zun ding in ah nang le kei i hihnate tuni in ah a 65 Zomi nam ni ah kipulaknate khempeuh mailam Zosuan Zotate Khamzawnte in ah i tuntunna Zomi a dinpih ding le tu bangah a cin dingin ah mimal kim nuntakna Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen.